samom uvodu, sami vaš broj koji ste ovdje došli danas govori o tome koliko je ovaj tim bio ispraćen u Tursku sa pozitivnim nekim emocijama čitavog naroda Crne Gore. Ja mogu da kažem samo to da sam izuzetno ponosan na ono što su ovi momci uradili. Moj zadatak je bio da ih odvedem do tamo, da ih vratim zdrave i to sam i učinio. Sve ostalo su učinili oni i mislim da je zbog toga mjesto ovim momcima ovdje, Acu ili i svim ostalim koji su predstavili stvarno i Crnu Goru i svoje porodice koje su patile svih ovih dana dok smo bili tamo i svoje službe odakle dolaze, svoje lokalne zajednice i državu Crnu Goru na kraju. Zato ovo su heroji, ovi momci pokazuju svoje uvijek, svakog dana na poslu i pokazali su to i u Turskoj. I stvarno želim da im se zahvalim u svoje lično ime, u ime Ministarstva unutrašnjih poslova na poslovima koje su odradili tamo.